وكيف أحب غير الله يوما ليس سواه. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga ali ku, manga lusud ku sa tian, tanan balahurmat sa kanu ginawa ku. Pangenin tanu sa Allah, mapia tanu langun, mapia kanu langun, su langun sekanu sia sa liu na inged, endu lu sa Pilipinas. Pangenin tanu sa Allah na engganin sa kaungangan na pikiran, pandapat, taufikan nin su manga pegkamal sa lekitanu. Pangenin tanu sa Allah i ampunen su dusa tanu, magidsan i manaut masla, dusa nu dua mimbata sa lekitanu, dusa nu manga muslimin, muslimat, mu'minin, mu'minat. Magidsan i bibiag, silan antu a nauna den kanu limu nu Allah. Ulian antu manga papedtayan, manga ali ku kanu agama Islam, ya tanu pangagian saguna ba nia na akthar min 100 sababun lidukhulil jannah, atawa al-khisalul mujibah lidukhulil jannah. Labi 100 a embalangan a ikaludep u taw sa surga. Ikaludep u taw sa surga. Nia ba pagan-paganay bitialan tanu, kagina aden kanu manga taw i maya nginan ka uman den pembitialan na kasurgan den atawa ka maya ibadah. Na pagan-paganay na pasalamat ta ka inikalimutan nu Allah sa langun nu manaut masla, apia su masuk ka luwal ta, amaingka masugat ta, na simba sa Allah. Nia ba i kapia na Islam a nia. Isa a limu nu Allah, sa ya nin maana na di kiugan nu Allah i di tanu makasurga. Ya kiugan nu Allah na makasurga tanu. Endu aden antu na maya ngin i nia ka uman pembitiala i manga ustadz a nia na ibadah bu. Na ya nin sawal na kagina namba i mission tanu. Namba i inadenan sa lekitanu nu Allah na ibadah. Ugaid apia su kalu sa pulu na ulan-ulan, na amaika matuntul su lalan nin antu a inidsasanan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ibadah. Mana ngaka pan ka mapayag den. Su kapedsayantis sa magidsan i sia sa kalupa endu sia sa pulu na langit na ibadah. Endu da i na makaliu sa Qur'an. Da makaliu sa Qur'an i upama nin na kadsayantis. Economic, kapaguyag, kamagingedi, dala i nan makaliu sa Qur'an Al-Karim. Ugaid asal bu na di makaliu sa pidtalu a ibadah. Kagina pidtalu nu Allah sa Qur'an Al-Karim, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dala binaluyan ku sa kanu jin endu su manusia, ya tabia na sumimba silan sa laki. Ya nin maana na ya mission salkita na para sumimba bu. Dala mission sa salakaw salkita, inadenan nu Allah, ya tabia na simba. Okay, aden antu makaidsa, ngin besen i simba? Namba ba kapedsambayang anan, ya nin sabap kena namba. Okay, da uluan nu simba i nan. Ya simba na ismun jami'un, ngala a salangkum, salakup, atawa basa a salakup. Likulli ma yuhibbuhullahu, sa nasukubin su langun nu kalinian nu Allah. Nasukubin, nalangkumin su langun nu kalinian nu Allah. Minal aqwal, kadtalu, wal af'al, galebekan, az-zahira, mapayag, wal batina, endu masuled. Maana na apia su matagu sa ginawa nu taw na ibadah. Ka langun besen a kalinian nu Allah, ngala na nasukubin su langun nu kalinian nu Allah a kadtalu, galebekan, kadtalu nu pusung, kadtalu nu ngali, na asal na kalinian nu Allah na ibadah. Ya nin maana na mulad besen, dikena besen, ka apia kapagupisina besen na ibadah. Apia su kapangaden sa kumpanya na ibadah. Kapangaden sa agency na ibadah. Kapangaden sa langun na siap-siapan, kapag-engineer na ibadah. Asal na maludep kanu yuhibbuhullahu wa yardahu minal aqwali wal af'al. Kaduktur ibadah. Kapangangawid, kasulabel, kasulampes, kapaguwaw ibadah. Kasumpit sa palay ibadah. Kapamugawan sa lagu ibadah. Amayka malulan sa kanu yuhibbuhullahu wa yardah. Kagina aden san bun galebekan, upama, ya nin upama ba niya. Binayadan ka na taw a sinu atawa sinugu ka nu lukes nengka sa pasulabelen ka sa kuana, labu. Na amayka unutan nengka su aturan nu katilak sa labu, na ibadah. Ugaid a amayka su langun nu utan antu ka pagisupan endaw nakaidtug lu sa manga palay antu, emban nakapagutan sa palay, emban nakapuput, pagisup apia endaw nakabengel. Na da maludep sa ibadah. Da maludep sa ibadah. Kadadu, ibadah. Basta maludep sa ibadah, pakalinian nu Allah. Kakuana nengka kanu ayam nengka, kaiket ka ku ayam nengka, kapadtunan nengka kanu ayam nengka ibadah. Kagina na kalinian nu Allah i taw a malimu sa binatang. Ibadah. U di nengka sa kapadtaden nengka su kambinatang, katugan nu sa binatang na ibadah. Ugaid a padtaden nengka i binatang nengka na nakaliu ka sa ibadah. Kambulaw. Kaumbal sa irrigation. Kakua sa ig sa irrigation na ibadah. Ugaid a ingati ka, ka nangagaw ka sa ig, sa ped nengka na pegkua sa ig a da pineneng ka i pesu na pagukitan na ig i na, u nengka pinaukit sa leka na da ka makaludep sa ibadah. Nakaliu ka sa ibadah. Ka ya bu ibadah na ma yuhibbuhullahu ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Kasugkel sa niyug, kaupal sa niyug, kagkupras, kasaking, kakumpay, langun na ibadah. Ya nin maana na ibadah a niya, manga lusud ku sa tiyan, na mula. Namba i sawal nin. Enduken ka su Islam na uman embitiala na ibadah? Kagina entu ba i mission tanu, inadenan sa lekitanu nu Allah na ibadah. Na amengka su military ka di nin enggalbeken su mission nin, na entu maputbol. Na sekita, inadenan ta nu Allah sa namba i mission ta. Maputbol ta, aden pan antu na maulug ta lu sa kanu naraka jahannam. Kagina aden agreement ta. Sa amengka maginugut ta, kagina minumbal ta sa agreement kanu Allah, "Alastu birabbikum?" Qalu bala. Timawhid ta andang lu ta pan sa kanu dalem nu kulung. Timawhid ta sa su Allah i simban ta. Uliyan nin antu na da ta pa menem, da ta pa dadayan nu Allah sa da ta nin patadema ka sinugu nin su manga rasul para ipapedtadem intu kanu kapasadan ta antu. Na kataksilan u di ta pamun. Kataksilan amengka di ta pamun maginugut. Na aden antu menem na balinganan ku. Ngin ka uman pembitialan si ustadz na kapianan na ibadah, ibadah. Pasalamat ta endu sukur ta sa Allah ka langun den katatapan na pagenggan sa pahala. Ya den di masasalgen na nambitiala ta tu ka bagudu, ka bagangi sa lawas i, na pakaludep ta sa ibadah. Amengka sabap sa kanu kapenggiamban ta antu, amengka maludep ta sia sa kanu undang-undang antu, sia sa kanu bitikan antu inaden nu Allah, inaden nu Islam. Na ngian ka pan basi di pakakua sa ibadah i salakaw. Bimakna mulad i simba nia, manga papagtayan, manga ali ku kanu agama Islam. Saguna na ya tanu pembitialan, ludsuan tanu. Ya paidu bu na entu i bitiala tanu antu, a tig nin أكثر من 100 سبب لدخول الجنة. Labi 100 a manga sabap. Aden basi na pangagian tanu, 50 manga sabapan atawa ka ngin pan antu. Kakua intu kanu lilini nu Allah, nia menem na kaludep sa surga. Da tanu maitu mapasad, babalinganan tanu, ka ya tanu kahanda antu na endaw i malu tanu kapagkilay lun, maka-date na entu i pagkuan ta. Atawa الخصال الموجبة لدخول الجنة. Manga enggagaisa, manga embalangan ikaludep u taw sa surga. Amin. Ya pagan-paganay ikaludep u taw sa surga na talabul ilm. Kapangagi. Sa ngin i kapangagi ba nia, pagan-paganay na al-ilmu syar'i. Su ilmu antu aden koneksyon nin kanu kagkadenan. Aden koneksyon nin kanu kaisa-isa nu Allah. Aden koneksyon nin kanu Qur'anul Karim. Aden koneksyon nin kanu sunnah nu Rasulullah. Namba i wajib anan a pangagian. Su salakaw lu a pangagi, na aden antu na mafardu kifayah. Mafardu kifayah, amayka pamilinta nu gubirnu a papangagin nin sa engineer, papangagin ta nin sa English, papangagin ta nin sa nia a pangagi. Na entu na amayka su gubirnu i nag-scholar sa lekita, kagina kailangan ta sia sa kanu inged, mustakbal, na maaden sa fardu kifayah lu salkita. Ugaid mana i kafardu ain nin na di. Ya nin mana kapangagi na sa dikena pangagi aden alaka nin sa kanu Qur'an, kena da alaka nin kanu sunnah nu Rasul, na da maludep sa fardu ain. Da maludep sa fardu kifayah, ya tabia na amaingka su kamal i mamili salkita, atawa importante intu kagina da pan gaid masakit i natandu a mangagi sa kanu entu a kursu, kagina kailangan i maka-interpret, maka-translate sa kanu ulian nu gay sa kanu nia a manga basa kanu makaalat kanu bangsa ta, na kapakay. Fardu kifayah. Ugaid a fardu ain a nia, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, na ya nin tinutukuy nia ba na su al-ilm as-shar'i. Ya nin tinutukuy na al-ilmu shar'i. Ugaid a pakagip sa saguna ba nia ka ilen ta bu, na ya kumbal a ilm shar'i na su pangagi antu a da alaka nin sa kanu Qur'an, da alaka nin kanu sunnah nu Rasulullah. Ugaid a maya kuana, nia na, kana kuana dibil manga kuana ngin pan anan, manga technology maya. Na Islam na da nin ganati i technology. Ulum. Dala ganati nu Islam i nan. Kapagan-paganay initulun na iqra. Knowledge. Technology. Salakaw pan, pinakasela nu Islam gaid i al-ilm. Uway. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Ya nin bedtu, entain i mukit sa lalan. Pamikiren ta kun, entain i mukit sa lalan a ya nin kahanda, ya nin pangilayn kanu kinukit nin sa lalan a nia na ilmu. Ilmu shar'i, na pakalemuan nu Allah salkanin i lalan a kaludep nin sa surga. Pakalemuan nu Allah salkanin i lalan a bangun sa surga. Nagpahiwatig tig a basa na Tagalog i nia ba a hadis sa kailangan na masabar su taw a pangagi. Enduken? Kagina tig nin entain i mukit sa lalan. Na lalan na madakel i embalangan nin. Aden lalan a mawatan gaid. Aden lalan na mautan, aden lalan a taneken, aden lalan a malibed, aden lalan a damelgen, manga utan, aden lalan a makalag, aden lalan a upama nin na dikena gaid lalan a normal a lalan. Lalan a takedegen, ludusan. Sabap santu na bagu lemakaw su taw kanu entu a lalan na itagu nin sa ginawa i di sekanin embalingan sa apia pan nakaluk atawa kagina uway, di sekanin embalingan ka amaingka kapedtuntol nin kanu entu a lalan, kagina di sekanin makauma kanu pedtataban nin amaingka embalingan. Endu amaingka ya nengka kagedam sa mawatan na embalingan ka na di ka makauma kanu pedtataban nengka. Ya nengka kadsagipa lun i malu matakedeg, embaba ka, na di ka makauma kanu pedtakedeg, puntiw ku palaw. Bimakna, napasabut i nia a hadith sa balaalaga, balaguna kanu taw a bangagi i kasabar. endu katigkel, endu napasabut i nia hadis, sa di ka penggula i ya nengka kinang-grade 1, kinang-grade 2 na ya nengka den K1 na makasabet ka den. Kagina nandalalan. Na aden antu na mawatan, mawatan. Na aden kanu manga lalan ba nia i mamakakanggasagadan nengka a mamakabimbang kanu lalan. Kagina lalan i pidtalu nin. Man salaka tariqan, tariqan. Na langun na taw a bagukit sa lalan na aden antu aden kasagadan nin a manga unga na kayu, aden kasagadan nin a masilung, aden kasagadan, aden antu na mawaw, aden antu na gutemen. Na amayka ya nin bu ilain i kapegkagutem nin antu, di nin ya ilain su kahanda nin, mission a ginanatan nin, na makambalingan sekanin. Di mana, temu ba antu pedsaludun tanu su manga ali tanu sia sa Jordan, minsan ka aden antu labi den saguna ba nia, aden antu na malu silan, kena silan pebpiapia. Ugaid na nagkapagitung u uman i isa i nakabulug na nakabulug den. Pila ginawa na umpisahan mu, tatapusin mu. Na apia pan kalegenan silan sa kanu manga kapagkuyag su ped. Aden bu menem dikena na pedsabaran nilan intu. Kagina sia silan sa kanu lalan a malu masimpit-simpit nakaukit. Na aden manga lusud tanu sa tian, manga wata tanu, manga lusud tanu sa tian, a sia silan nakaukit sa kanu lalan a madaya. Na isa menem intu a fadlun minallah. Kalbihan a pun sa Allah a ipagenggay nin kanu entain i kiubat. Ugaid a ya importante sia ba na ya isa i mission, isa i kahanda antu. Na ya ingatan na aden antu na sia kanu lalan na makasagad ta sa gadung, mamis, na magagayan ta, midtitikuru ta, aden antu na lu ta na ba taman, di ta den patalusan su kahanda ta kanu langun kanu inangayan ta. Na entu ba i problema. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaltamisu fihi ilman, ya nin kahanda lu na ilm, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Na ya san tidtu-tidtu na ilm syar'i. Na palemuan nu Allah sekanin sa kanu lalan a makaludep nin sa surga. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam pidtalu nin, tig nin, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Qalu, "Wa ma riyadul jannah?" Qala, "Hilaqudz dzikr." Atawa ped a tig nin, kuana. Uway. Uway tig nin, amaingka kasagadan nu su riyadil jannah, su pamumulan sa surga, na tupu kanu. Tupu kanu den, kanu amaingka kasagadan nu. Kena entu i lalan antu i bitiala nia. Kena lu i sa bagukit antu. Kena entu i sa bagukit sa lalan. Farta'u. Qalu, "Wa ma riyadul jannah?" Tig u manga sahabat, ngin nganin i riyadul jannah, pamumulan sa surga? Tig nin, hilaqudz dzikr. Hilaqudz dzikr na ya nin asal na ngin i limilibru ka nan, ka nagagayan sa pedzikir. Ugaid na ludep sia su ilm. Kagina langun nu enggagaisa a makapaaden sa kanu tadem sa Allah, langun nu enggagaisa a makapangaden kanu kakilala sa Allah na nalusud sia ba. Umum. Pamana na-satellite a nia ba a kuana. Ya nin bu sia tinakhsis na dhikr. Tadem sa Allah. Ugaid a su kabangagi, mana maya ba i. Alhamdulillah, aden manga taw nakasagad tanu sia sa internet, sia kanu kanilan na minukit tanu sa kanu, minukit tanu. Kinua na minilay silan. Na nalusud silan sa kanu farta'u. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan sa kanu kapedtagapeda nu. Pangenin-ngenin ta sa Allah na di den na su pia bu su kinasilingu na aden mapahala. Ngaka pan ka naka-share kanu. Kagina aden isa a bitiala sa aden isa a mama. Nalipungetan nin su ped nin a nia a pembalay sa masgit. Binalantay nin sa watu. Na nakaamung su watu antu sa kanu entu a masgit a nambalay nabangun. Nauma su gay nu hari kiamat, na napagaganay nu mama antu su lekanin a su watu antu a nakaamung lu sa masgit. Kagina tadem sa Allah. Entu i aden connection nin sa tadem sa Allah. Na ya nin mana na ngaka pan ka mata nengka sinimiling ka den. Ngaka pan ka nakikineg ka den. Apia entu i na ya nin pan kahanda sa ped nin antu pembalantay nin, nakaamung i watu nin. Masalah. Isa ba nia a bitiala tanu sa amay su Allah, su Islam, na mula gaid inenggantan nin sa madakel a kapianan. Sabap sa limu nu Allah sa lekitanu sa di nin kiugan i upama nin na aden antu na makanaraka ta. Ugaid a ingatan ka magkalat su niat ka madala su mission. Niat ka bagangay na sa kabangagi na aden mission. Lillahi ta'ala. Pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullahi." Entain i mangagi sa ilmu, a namba ilmu na ya samba mission na pegkuan na su suat-suat sa Allah, "La yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan minad dunya." Na sekanin na ya nin kabangagi na endu pegkakua sa, endu kakawasa, endu pegkawasa, endu pakapangaden sa manga, tig nin a nia, aw na makapangaden aku sa project, makapangaden aku sa kuana, masru, entu i kahanda nin sa kanu entu a kabangagi nin, na lam yajid arfal jannati yaumal qiyamah. Na di nin den mabau su bau nu surga. Inunta su surga na 40 ragun pan, na mabau nengka den. Bima'na mawatang gaid sekanin i distansia nin kanu surga. Balinganan, pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, entain i taw a mangagi sa ilmu, antu a su ilmu na ya san mission sa kanu kabangagi lun na suat sa Allah, rida nu Allah, ugaid sekanin na ya nin mission na endu pakakua sa kabarahayatan sa dunia. Tu i mission nin, na di nin den mabau su bau nu surga, kamutan sa surga. Wal iyazu billah. Mana nakaliu sekanin sa mission. Subhanakallahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. وما كل السقاة له بساقي. شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل